Oh yeah, sound of the fulfillment again. Nimeliona bara chini ya jua likiwatafuna Wakristo. Maneno kwa watumishi wa Mungu yatawamaliza Wakristo. Nimeliona bara chini ya jua likiwatafuna Wakristo. Maneno kwa watumishi wa Mungu yatawamaliza Wakristo. Nimeliona bara chini ya jua likiwatafuna mama Wakristo. Maneno kwa watumishi wa Mungu yatawamaliza Wakristo. Nimeliona bara chini ya jua likiwatafuna Wakristo. Maneno kwa watumishi wa Mungu yatawamaliza. Aye, beba Biblia uondoke. Beba Biblia uondoke. Heri beba Biblia uondoke. Heri beba Biblia uondoke. Mtumishi wa kwenu, mchungaji wa kwenu huyo. Beba Biblia uondoke. Hawaombee ninyi, hawafungie ninyi huyo. Beba Biblia uondoke. Ateseke kwa sababu yenu, kwa nini huyo? Beba Biblia uondoke. Vikao mviweke, mkimsema nini huyo? Beba Biblia uondoke. Mtumishi wa kwenu, mchungaji wa kwenu huyo. Beba Biblia uondoke. Hawafungie ninyi, hawaombee ninyi huyo. Beba Biblia uondoke. Ateseke kwa sababu yenu, kwa nini huyo? Beba Biblia uondoke. Vikao mviweke, mkimsema nini huyo? Beba Biblia uondoke. Beba Biblia uondoke. Beba Biblia uondoke. Heri beba Biblia uondoke. Beba Biblia uondoke. Beba Biblia uondoke. Beba Biblia uondoke. Yakumbuke ya Musa mama, wakati ule wa zamani. Miriamu na Haruni walimnenea mabaya. Baada ya kumwoa mwanamke mkushi, wakaanza masengenyo. Yakumbuke ya Musa mama, wakati ule wa zamani. Miriamu na Haruni walimnenea mabaya. Baada ya kumwoa mwanamke mkushi, wakaanza na maneno. Mana walipigwa na ukoma, wingu jeupe likatanda juu yao. Tena walipigwa na ukoma, wingu jeupe likatanda juu yao. Maneno yatawamaliza, enyi kanisa la Mungu. Midomo itawapoteza, inawavuta kuzimu. Maneno yatawamaliza, enyi kanisa la Mungu. Midomo itawapoteza, inawavuta kuzimu. Na ili kuepuka yoyote, yani beba Biblia uondoke. Ujelewa mtumishi, yani beba Biblia uondoke. Usijadili maisha mama, beba Biblia uondoke. Usijitumie rana baba, ibebe Biblia uondoke. Usijadili maisha mama, beba Biblia uondoke. Usijitumie rana baba, beba Biblia uondoke. Ae beba Biblia uondoke. Beba Biblia uondoke. Heri beba Biblia uondoke. Beba Biblia uondoke.
beba Biblia uondoke. Beba Biblia uondoke. Ni heri ukaibeba Biblia yako ukaondoka kuliko kujitumia lana kwa kukaa vibarazani na kuanza kuwasema watumishi wa Mungu. Yatakukuta ya Miriamu na Haruni walipomnenea Musa mabaya kwa habari ya kumuoa mwanamke Mkushi. Ili kuepuka hayo yote, ili usije ukapigwa na ukoma, ni heri ukabeba Biblia yako ukaondoka kuliko kuanza kujadili kwa habari ya neno lililofundishwa na mtumishi. Beba tenzi zako uondoke, beba kilicho chako uondoke, ili usitumie lana. Amen. Enyi wa Galatia, msio na akili, nani aliyewaroga? Na mbona mlikuwa mkipiga mbio vyema, nani aliyewaroga? Enyi wa Galatia, msio na akili, nani aliyewaroga? Na mbona mlikuwa mkipiga mbio vyema, nani aliyewaroga? Oh, watumishi wa kwenu, wachungaji wa kwenu, nani aliyewaroga? Wawaombe ninyi, wawafungie ninyi, nani aliyewaroga? Usiku mwakoroma, wenzenu wanakesha, nani aliyewaroga? Usiku mwakoroma, wenzenu wanakesha, nani aliyewaroga? Malipo yenu ila ni midomo domo domo tu, ila ni maneno neno neno tu, ila ni midomo domo domo tu, ila ni maneno neno neno tu. Wawaombe ninyi, wawafungie ninyi, nani aliyewaroga? Usiku mwakoroma, wenzenu wanakesha, nani aliyewaroga? Wawaombe ninyi, wawafungie ninyi, nani aliyewaroga? Usiku mwakoroma, wenzenu wanakesha, nani aliyewaroga? Aye, beba, beba, beba Biblia uondoke, ni heri beba, beba, beba Biblia uondoke, beba, beba, beba Biblia uondoke, ni heri beba, beba, beba Biblia uondoke. Beba Biblia uondoke. Beba Biblia uondoke.